Selamat hari Minggu madi tatalu na marminggu di bagasan sadario. Tapuji ma tuhata marhite buku ide nomor tolu mamuka siana sada sa rode tolu dia tolu rimai tadongdong. Marhite-hite goarni de bata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di berbadia, na tumo palangit doho tanaon, amin. Songonon di dok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalana sorat, kupasonang pehamu, buat tamu ma au gaku tuamu, guron hamu masian au, aina labo doau jalana serek maroha, asa dapotan paradianan hasonangan todimuna. Haleluya.
martangiang mahita. Ale amanamina di benua gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akaulau ni si bolisi. Sai padu ngomahami marhite-hite todim nabadiai, asa unang terpedem hami di bagasan dosa, alai asa mona kami saat di ujung, jala asa merdami hami saliling di tanoon, pai masahat hami, Tuhan uluan na sora sudah, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, sian buku ede nomor 14 ayat sada. Tatangion mapati ni debata di parmingguata di bagasan sadarion. Ima sian patik paduahon dohot lapatan. Patik paduahon. Dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu manang ahana di benua gijang dohot na di benua tongaon rodi na di bagasan aek na di toruni tano. Yang gotungga besi sobaon manang sioloan. Dia doa lapatan odo. Iko dia biar rohata debata jala ikon holong rohat tadi ibana asadang jadi iba man soba tu sobaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluas yani jala dang jadi oluan begu manang ulpuhan ni ada tuon jala dang jadi pos roha di ugasan homitan atong rak magido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon nau bartupati ini. Amin. Tapuji Tuhata sia bukede 164 ayat sada saharo dia 2 dia 2 congcong mahita. Tatopoti ma dosata na kudangi dua-dua pani debata martangiang mahita.
Ale amanami jala debatanami na di banua gijang pargugo na suatu dosan perdengan basa doho jala rodi saliling ni liling na do asin roham sai marpamuati maroham di hajaton nami jala sai unang ma ingot-ingot akka dosa nami ajojo do hami mar dosa maradopon ho jala jodo husungguli hami rimas marite-ite sian pangalau nami di hatam. Ali Tuhan Jehova sai unang paingot-ingot pangalason nami unang alang asini roham sai rupi mahami hoa ali Tuhan dia bataha tuaun nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dia bataha taringot Tuhan sesaan ni dosa isebe mengaluhon akan pinilit ni debatado nama mitori isedo nama dabu uhum hamagoan Kristus Yesus do naung mate alai dada holani naung mula mangulu do jala disiamu di debatado ibana mangodiho kita pasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Terpuji Tuhan atas ya buku ide nomor 210 ayat 3 saro dia opat. Hatani di batana gabi turpuk epistel di parmingguata sadarion imana tarsurat sian 5 Musa bidu 30 mamukas sian ayat 24 saat rodi ayat 20 sia tajahama
marsikat soring. Jala taringo tu aser nina do, gumodang do pasu-pasu tu aser sian aka anak na asing. Ikon halomuan ni aka hanggina ibana, jala di sornopon patna tu bagasan miak. Dangadong nanggosada tudos sonde bata, ali bangso natikor marsyudul ibana di atas ni langit, mabain haluau tuho, jalan di atas niopun pergijang, jumujung habal gaonna. Jadi marsonang-sonang ma Israel maringan sasadasa. Sai manatap-natap do matani Jakob tutano hatu buani eme dohot anggur. Sian akka langit nape sai manetehi do nabur. Songoni do yang gosahatna martua do akan atu mangion hatani depata jala na upeopsa. Amin. Tapuji tu hatta sian buku ede nomor 763 sian ayat sada sa ro dia dua rimah hita jongjong. Dongata sa porsiao di satu portibion ta tidak koma ha porsiao tai ramai tamado. Au porsia dia bata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tomo palangi do tan. Au porsia Yesus Kristus anak dia bata Jehovah na sadai. Naga gebesian toni porbadia adorong suhabubuhan. Ido tuhata na tumaun na berni di panguman silatus nama terpajal do ibana di hau pinor sila buat tubuh turun di tanah mengulu di harpa tuluhon nama naik ke surga laundul siamun di bata Jehovah
amanai pargogo na suatu dosani isimai bana pai mamulak soko tutanoon mangumi halak na mangulu dohot namat au porsia padia jala dong sada uria na badia uria atau pane halak Kristen akan abadia do dia sesani do dia taina mado mula mangulu soko dangi halak nong mate dohot dia nguluan na suara sudah. Amin. Tabi gema titing namasa di huriat tamanipat nasa mingguan. Tikting HKIP Depok 2, Resort Depok 2 Minggu Sabtu Gesima tanggal 1 Februari 2026. Sada tikting meragam naparjolo nama dohoti ulaon pakubasion huria. Nama dohoti kegiatan dohot pakubasion di huria nasa mingguan toropna 632 halak. 2. Minggu keluarga. Parminggota sadarion imam minggu keluarga na bertugas papumepelean di parmingguan pukul siawit ima keluarga dositua sektor 14 Filipi di parmingguan pukul 10 wib ima keluarga dositua sian sektor Sada Moria ruas rap saudulan dohot keluarga. Tolu tikting paduahon naing majalo pamasu-masu pasu-pasu perbagason Geraldo Evander Sitorus anak ni Amang Gito Jones Pobel Sitorus inang boru Tiominar Siahaan alamat Jalan Pajajaran Raya nomor 370 ruas HKIP Depok 2 Resort Depok 2 Sektor 2 Betania dohot Amanda Rizky Bagasta Simajuntak Boruni Amang Rustam Simajuntak inang Erenia Boru Siburian alamat GDC Cluster Neo Anggrek 2 Blok V9 nomor Pitu Tirta Jaya ruas HKIP Depok 2 Resort Depok 2 Sektor Pitu Karmel pamas-masuon di hari Sabtu tanggal Pitu Februari 2026 di HKIP Depok 2. Tolu opat jadwal kegiatan khusus dohot sermon. A. Pembukaan kegiatan sekaligus orientasi pelayanan 2026 pengajarian iman di tengah keluarga di Patupa Sadarion Minggu tanggal 1 Februari 2026 dong sipul permingguan pukul sia wib. B. Sermon kategorial dibuka di hari Minggu Parjolo Februari 2026. C. Pertanyaan sektor di bagas ni ruas dibuka tanggal 3 dohot 4 Februari 2026. 5. Rapot Dewan Koinonia. Ketua Dewan Koinonia mengundang para paniroi seksi, pengurus BPH seksi, perwakilan GSM dan perwakilan pendamping remaja mengikuti rapat Dewan Koinonia yang akan diadakan pada hari Senin tanggal 2 Februari 2026 pukul 19 WIB di Gedung Lukas. Onom Pakobasion Padidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 2 Februari 2026 naing patupaun ni huria Padidion Nabadia. Tu yanakon ni huriata tu akan atoras na naing mabuan yanakon na terdidi asa berkoordinasi situa sektor jala mengisi formulir pendidion marguru terdidi Jumat tanggal 6 Februari 2026 pukul 10 WIB di konsistori. Pitu jadwal parmingguan. Jadwal parmingguan dihuriatkan mulai Minggu tanggal 15 Februari 2026. A. Parmingguan manogot makna umum pukul 7 WIB bahasa Indonesia. B. Parmingguan praremaja manang remaja kelas 1 sampai 3 SMP dohot pelajar sidi pukul 7 WIB. C. Parmingguan sekolah minggu pukul 10 WIB. D. Parmingguan siang makna umum pukul 10 WIB bahasa Batak. E. Parmingguan sore umum pukul 10 WIB
bahasa Indonesia. Walu soso-soso. A. Bagi orang tua pelajar sidi dan anak-anak pelajar sidi agar mengikuti kebaktian sektor setiap minggu di sektornya masing-masing. B. Bagi anak-anak kita remaja atau SMA, pelajar sidi dan kelas 1 sampai 3 SMP mulai minggu tanggal 15 Februari 2026 supaya bergabung mengikuti kebaktian minggu remaja pukul 7 WIB. Mohon kerjasama para orang tua, remaja, dan pelajar sidi. Sia rapat resort. Di hari Sabtu tanggal 21 Februari 2026 pukul 10 WIB, naik patupaun rapat resort maringanan di Gedung Paulus, KKP Depok 2, peserta rapat Ima, Padita Resort, Partohonan Nagok Tiki, Parhalado Resort, Dohot Sada utusan mewakili Ganup Huria, Depok 2 Dohot Parung Panjang Ima, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, Parhalado, Partaon, Situa, Seksi Sekolah Minggu, Seksi Remaja, Seksi Pemuda, Seksi Perempuan, Seksi Ama, Seksi Lansia. Agenda rapat: laporan Pakobasion Pandita Resort, laporan keuangan, manutupun program kegiatan anggaran resort 2026, segmen resort, utusan Sinode Godang, utusan Situa tu Sinode Distrik. Tikti Oma nagabe undangan tu hita salhutna. 10. Undangan rapot pemilihan pengurus seksi-seksi Dewan Koinonia periode 2026-2020 walu. Rapat pemilihan pengurus seksi-seksi Dohot Dewan Koinonia, Seksi Sekolah Minggu, Seksi Remaja, Seksi Naposo Bulung, Seksi Perempuan, Seksi Ama sebagai berikut. A. Pemilihan pengurus Seksi Sekolah Minggu patupaun di hari Minggu tanggal 15 Februari 2026 pukul 10.30 WIB, Sipul Permingguan Sekolah Minggu Inganan Gedung Lukas. B. Pemilihan pengurus seksi remaja di Patupa di hari Sabtu tanggal 14 Februari 2026 pukul 10 siang WIB, maringanan di Gedung Samuel, Jala Pinangido Tusude Situa Sektor. Asa mengutus remaja na adong di sektor 6, marumur 12 17 tahun, asa Parsidohot dirapoti. C. Pemilihan pengurus seksi Naposo Bulung di Patupa di hari Minggu tanggal 15 Februari 2026 pukul 10.30 WIB, maringanan di Gedung Gereja, Jala Pinangido asa Situa Sektor mengutus Naposo Bulung na adong di sektor nama rumur 15 tahun, asa Madohoti rapoti. D. Pemilihan pengurus seksi perempuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 21 Februari 2026 pukul 10.00 WIB, sekaligus bona tahun seksi perempuan maringanan di Gedung Lukas. E. Pemilihan pengurus seksi ama di Patupa di hari Minggu tanggal 8 Februari 2026 pukul 10.30 WIB, Dung Sidung Permingguan maringanan di Gedung Lukas. Tiktikonman nagabe undangan tusude natora sekolah minggu remaja Naposo perempuan ama di hari di Huriata Madohoti rapoti. Sapulsada sumbangan di Jalo Huriata sumbangan sian keluarga Bars Mandes si Pahutar boru turnip berupa 2 buah mic kondenser, mic audio teknikal melalui tiktingon pinasaha emak mulai tegudang sian huria di pasu-pasu de Batama keluarga na pasahaton. 12 sumbangan operasional gereja. Mulai minggu sadarion dung sipul permingguan pasatotama bantuan dana tu operasional huria di bagasan amplop. Tapasahat ma di pitu jolo gereja mauliate ma di haradeon ni rohata. 10 bunga altar. Bunga altar mingguon persembahan Patricia Marlin Keira Borusirait sektor Sia Bethlehem mulai ma di pasaturia tunasida. Akar ruas ni huria sektor manang pumuan nanai patupahon bunga altar
Boima dihubungi sekretariat gereja. 14. Pertanyaan sektor. Sektor Sada Muria dibagas ni keluarga situa IDR Silitonga Boru Simajuntak. Sektor 2 Betania dibagas ni keluarga Nyonya Sihombing Sintua M Boru Simatupang. Sektor 3 Kapernaun dibagas ni keluarga HP Napitupulu Boru Sihombing. Sektor 4 Sinai dibagas ni keluarga Nyonya Rumahorbo Situa NT Boru Napitupulu. Sektor 5 Kana dibagas ni keluarga Nyonya Silitonga Boru N Boru Seragi. Sektor 6 Betsadia dibagas ni keluarga LF Sihombing Boru Gultom. Sektor 7 Karmel dibagas ni keluarga Situa SM Simarmata Boru Siagian. Sektor 8 Hermon dibagas ni keluarga Situa TMB Pardede Boru Sianturi. Sektor Sia Bethlehem dibagas ni keluarga Ruas Sektor Bethlehem. Sektor 10 Nasaret dibagas ni keluarga Situa W Hutapea Boru Pangaribuan. Sektor 10 Sada Jeriko dibagas ni keluarga P Maha Situa N Boru Simamora. Sektor 10-2 Mahanaim dibagas ni keluarga Situa D Siregar Boru Simajuntak. Sektor 10 Galilea dibagas ni keluarga Situa BP Siregar Boru Simajuntak. Sektor 14 Filipi dibagas ni keluarga Situa J Hutasuit Boru Simbolon almarhum. Alamat dohot jam masuk pertanyaan di sektor Boima di Ida di Warta Manang PDF Manang acara na tinongos ni Situa sektor di Ganup sektor. Tikting Parhepengon. Saldo ni hudata di bagasan minggon tanggal 31 Januari 2026. Huria 291.291.700 sia rupiah. Pusat 2.706.224 rupiah. Diakoni sosial sia juta 487.110 rupiah. Pembangunan 6.650.000 rupiah. Transitoria 800.000 rupiah. Saya di pasu-pasu tuhata maak kapeliani nang ulaun di huriaun bain sangap di guarna jalalas ni roha di hita ruasna. Akatikting naso jinahon boy mas tajaha di warta nang sahat tuhita. Songoni masahat ni tikting di hurata di bagasan na saminggon. Tabikima maridekor yana kota naposugulung.
Uhut tita papungopelean kantong sada A dot sada B. Tapuji tu hatta sian buku ede nomor 757 mamuka sian ayat sada sa dot ujung udutna.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Turpuk jamita minggu dihita sadarion ima minggu Septuagesima nienet sian Evangelium Matius bidu 5 ayat 1 ayat 12 laos tapai ikut mah. Asadung diida Yesus halak na saitoropi nakomay bana tu sadator jadi hudul ma disi dungi didapoton akasisian na maibana dungi marsuara maibana mangajari nasida nin nama martua ma napogostodi ay dinasida do harajaon banua gijangi martua ma na marsak roha ay siapulo do nasida martua ma na labok roha ay teano nasida do tanoon martua ma na mauas male mida hatigoran ay si pabo surod do nasida martua ma na asiroha ay sia-siad do nasida martua ma parohana ias ay idaon nasida do debata martua ma si bahen dame ay goarod do nasida anak ni debata martua ma na pinaburu-buru ni halak ala ni hatigoran ay dinasida do harajaon banua gijangi martua mahamu molo diisahi halak kamu manang di paburu-buru manang di patubu-tubu ragam ni hata naroa naso tutu dopak hamu ala niau las marohamuna jala marolopolo ay godang do upamuna di banua gijangi ay songonido di paburu-buru aka panurirang na jumolo sian hamu ido yang go sahatna huria na hinaholongan di suarahon hata ni tu hata do tu hita sadarion taringot tu na martua di bagasan Tuhani di patorang marhite jamita dolokon ise do na martua jala ahado hatuauni sudah do halak makasih holi asaga behala martua ibana di ngoluna di tanoon ido kan tohodo naudo sudah do halak makasih holi asaga behala na martua ibana di ngoluna di tanoon di bagasan pangatusion dapotan hasonangan ibana marhite pasu-pasu na sikop di sarana molo dihita halak batak mangatusi songonon ngolu na martua ima marhite na tar pasu-pasu di hagabeon tar pasu-pasu di hamoraon tar pasu-pasu di hasangapon molo dido hagabeon berarti torop pinoparna banyak keturunannya molo dido mamora berarti godang artana molo dido hasangapon berarti na dihormati hala ibana dia dihormati di tonga-tongani masyarakat jala songonima pangatusioni hala batak hita alai turpukon mangajar hontu hita dang hatuaon na songoni alai hatuaon na toktong mangolu di bagasan Tuhan ido naneng dohonon amang inang dohot remaja na poso adong do remaja aladang marede kabe dang berminggu somaldo di dok di turpukon hatuaon na walu
Alai bolo tabereng di son adong sia pandohan martua di turpukon. Sian sudenei dapat hitama aka ise dohala na martua mangihuton tuhatai. Na parjolo na neng bereng otai ma. Na martua ima aka napasahaton ngoluna hibul tutuhani. Na makilala dang adong manang ahasi pangasahononna di ngoluna. Kola tuhani. Ima di dohala na martua. Didok dison ima akan napogos todi. Na marsak roha. Na lambok roha. Odohot na mawas male midahati gorang. Napogos tondi molo tabedeng di terjemahan Hata Indonesia. Didok miskin di hadapan Allah. Marlapatan naserep roha. Makilala dang adong haburjuon. Manang hadaulatonna. Nanaing si pangasahononna di adopan ni Tuhani. Ima nanidok na pogos todi. Halak na makilala na macai pogos do todina di aka pangulaon na denggan. Na makilala na sotar bahesta mangula manang aha na denggan anggos yang diri na sadiri. Halak na songonido didok Yesus panean di harajaon banua gijang. Ima na pogos tondi. Kira-kira adong kita na songoni? Adakah kita yang demikian? Dugi na paduahon didok Tuhan Yesus na martua ima na marsak roha. Aisyah pulodo nasida. Akan na marsak roha ima akan na mangarsakon dosana. Dohot hadangolonna alani dosana. Dohot aka dosa ni jolma na humaliaksa yang di sekitarnya. Martua nasida aitu halat na songonot do Yesus ro mambuan barita nauli. Mambuan haluaon. Mambuan apul-apul tu nasida. Dungi halak na martua muse di do Yesus di son ima na lambok roha. Lambok roha. Ima aka say lambok rohana maradopon saluhut halak. Kepada semua orang. Nakpe hona sosa. Nakpe hona leaan ibana. Hona rupa sian akan nagogo. Jalan marhuaso di Portibion. Alai tong lambok rohana. Dabang dainang dohot aka remaja naposo mangihuton pangajarion ni Portibion. Aka naboi manggulahon kekerasan, tindak kekerasan. Na so parduli dia akan nagale yang tidak peduli kepada yang lemah. Itulah yang menguasai Tanoon. Idona menguasai Tanoon. Itulah yang menguasai bumi ini. Tetapi pengajaran Yesus, alai pengajarion ni Tuhan Yesus, aka halak na lambok rohado na manean Tanoon. Yang menguasai bumi ini adalah orang yang lambok rohana. Dungi halak na martua na mangihu didok imana mauas. Male mida hati gorang. Tabereng di Portibion wasoni akana mangulahon hajahaton. Akana mangulahon hageduhon. Dohot akana so uhum. Aka halak na songonido na martua mangihuton pamerengan di Portibion. Ya, dunia ini mengatakan orang-orang yang melakukan kejahatan, merekalah yang dikatakan berbahagia karena punya kuasa. Tetapi pengajaran Yesus kita lihat di sini, alai pengajarion ni Yesus asing dosiani. Hitung-hitungan ni halum lamon di Portibion, adong do nasai makirim
papataro ni debata hasitongan dohot hati goranna. Jala akahalana songonido na dido na martua. Ai bosur mato dinasida marhite haroro ni Yesus. Imanaking na parjulo na boy tabereng diturpukon. Dido halak martua na mangikuton Yesus ima akan napasahaton nguluna hibul tutuhani. Jalan apa dua hon na boy berengot tasian terpukoni ima halak na martua ima na mambahen na denggan. Mambahen na denggan tuaka dongan jolma. Ima aka parasiroha. Ima na paroha na ias. Dohot si bahen dame. Molo didok parasiniroha amanginang. Ima parholong niroha tu donganna. Isara narade ibana mangurupia kana di bagasan hasusaan. Alai dada diparetok koni songon haburjuon manang hadengganon na diadopan ni debata. Halak na songoni umbaen didok na martua ai sia-sian ni debatado nasida. Ima na didok para siniroha. Walaupun dia melakukan kebaikan, dia tidak memperhitungkan itu sama sekali. Bahwa itu sebuah kebaikan di hadapan Tuhan. Enggak. Dia tetap merasa ketidaklayakan dirinya. Dia tetap melakukan yang baik. Dia tidak membanggakan segala perbuatan baiknya. Dan kepada orang yang demikianlah dido ai sia-sia ni debatado nasida. Memang molo tahirim asiniroha ni debata ikon gabe para siniroha do hita tudongan jolma. Akup ni didok Tuhan Yesus martua ma parohana ias ai idaon nasida do debata parohana ias idaon nasida do debata dan mungkin tandaon ni parohana hodar debata ikon parohana ias do boi marnida debata jaladang mungkin hita memakai mata pardagingon laho marnida debata ikon mata partodiodo imarohatai alani ikon sai ias do rohata daosian parohaon na jahat dohot hageduhon amang inang remaja nang naposo kodang do halak Kristen ditikion menganggap boi na sida marnida debata marhite na mangikuton ritus-ritus manang upacara-upacara ugamona. Hape ramun rohana. Onding do debata sian halak na songonon. Mula tajaha di Pesalmen 24 ayat 3-4 di do songonon. Isedo na jadi nako tu dolo ni Jehovah. Jala isedo na hum jong sogot di hajong-jongan ni habadion nai. Halak partangan na lidang dohot na ias roha. Paroha naso payhuton naso hasea. Jala naso olo margana laho mangaci. Siapakah yang boleh naik ke atas gunung Tuhan? Siapakah yang boleh berdiri di tempatnya yang kudus? Orang yang bersih tangannya dan murni hatinya, yang tidak menyerahkan diri kepada penipuan, yang tidak bersumpah palsu. Iman itu. Alani dihita asabui ida debata ditikiro hita marsomba tu bagas joro ni debata ikon ias dorohata daosian aci-aci daosian hosom dohot late ni roha ro disude akana mangaramuni rohata. Mau lihat Tuhan di dalam setiap ibadah-ibadah kita, bersihkan hatimu.
bersihkan dari segala yang bisa membuatnya kotor, baik itu pikiran atau segala rencana-rencana kita. Mau melihat Tuhan, bersihkan hati. Akop ni di dok Tuhan Yesus, halak namar tua, ima si bahen dame. Ai goarot dona sida anak ni debata. Si bahen dame, goarot dona sida anak ni debata. Alai molo guarna dame, pastikah dia anak ni debata? Adong namar guar dame di sana. Dan guar dame na dimaksud. Alai si bahen dame. Di tengah-tengah ni Portibion, nagodang pargulutan, nagodang parsalisian, partoktangan, parbadaan. Alai aka anak ni dibata, saya berupaya donasida, berusaha do membahen dame. Alanido aka si bahen dame di Portibion, targowardo aka anak ni debata. Jala dada Portibion na mangguari nasida anak ni debata. Tetapi Tuhan isat diri dok, namandok. Bukan dunia ini yang mengatakan bahwa dia anak Tuhan, bukan. Tetapi Tuhan sendiri yang mengatakan bahwa itu anakku. Apa yang kita perlukan? Perkataan Tuhan, bukan perkataan orang. Ima napaduahon naboi berenggota sian turpuk tahun. Namambahen nadenggan tuaka dongan jolma. Ima aka parasi roha. Paroha na yas dohot si bahen dami. Napatuluhon. Napatuluhon sian turpukon nang dohonon tuhita ima namartua ima akka narade yang siap. Narade manaon na porsuk dohot haleaon. Alani hati goran dohot alani Tuhani. Di boto Yesus do torop do halak naso mangikutton patik dohot uhum di debata. Gabe di hasogohon halaki akana mangoloi di Tuhani. Banyak orang yang tidak menjadi pengikut Tuhan atau pengikut Tuhan tapi langgar hukum Tuhan. Dan orang-orang ini tidak menyukai orang-orang yang taat kepada Tuhan. Mula adong dua horong ni jolma di Portibion na masialoan na sada pihak na makalau mohon haroroni harajau ni debata. Alai pihak na asing dak makalau mohon harajau ni debata. Atau unduk jala porsia tu Kristus. Alai tong adong na so porsia di Kristus. Manang beha dang boy so tubuh paraluan. Manang penindasan. Sia na so porsia tu na porsia di Kristus. Masa pangalilian. Sia na so porsia tu na porsia. Dang ditabunihon Yesus na ikon masa na songuni. Jalan na ikon masa tu akan na mangikuton Tuhan Yesus. Ala didok Yesus do nasida martua ma na pinaburu-buru ni halak ala ni hati goran. Ai dinasida do harajaon banua gijangi. Jadi hatuau do di halak Kristen molo di paburu-buru halak ibana alani hati goran. Totu dada alani mangulaun hajahaton. Damang dainang remaja nang poso nang naposo dimulanai sai di paburu-buru akan naso porsea do halak Kristen. Kodang do namanahan di hapor suhoni. Alai adong do deba naso manahan. Dada holana paburu-buruhon manang mangalelei halak Kristeni naso porsiai. Alai
dohodo mangaleai dohot patubu-tubu ragam ni hatana roa tua kana porsia. Molo masa nasongoni naneng dohonon tu hita ima unang menek manang madele nasida manang hita. Ai Kristus do namandongani nasida nang hita. Jaladang marisuang pengorbanan nasida nang hita. Ai balgado upa nasida di Banua Gijang. Ai di nasida do harajaon Banua Gijangi. Jalaido naneng dohonon tu hita. Taringot tu hata namartua. Alani amang inang, mari kita berkontemplasi dengan ucapan-ucapan bahagia ini yang disampaikan Tuhan Yesus. Tiki tadopi ragam ni pergumulan manang tantangan hidup di ngoluta sian tor sian dari atas bukit yang menjulang. Tuhan Yesus menyerukan kepada kita, berbahagialah. Jadi tiki tahilala kodang pergumulan alai nang kita mangarimangi dipikirata Tuhan Yesus dari atas bukit menyerukan martua, berbahagialah. Jalai pasti akan menyejukkan roh hata. Jala kebahagiaan akan perlahan lahir dan bersemai di dalam hati kita alani Tuhan. Alani holong ni Tuhan itu kita. Jala di saat yang sama juga ucapan berbahagialah pandok ni Tuhan Yesus namandok martuama sian Tuhan Yesus igabe gokkon tu hita menjadi undangan bagi kita untuk menghidupi perkataan-perkataan ini dengan nilai-nilai kerajaan Allah di dalam kehidupan sehari-hari. Kodang do aka tantangan nata adopi di ngoluta. Alai naneng dohonon tu hita sasitongna martua maho. Molotok tong di pasato dirim tuau. Kita akan mampu melewati semuanya dan kita akan senantiasa terberkati kalau kita hidup di dalam Tuhan. Jalaido nanaing tapeop di sadarion naneng dohonon boi hita martua marhite Tuhani alani tapeop ma hatana di ngoluta jala taulahon. Jalana parpudi di hita amang inang remaja nang naposo naking molo taparate-atehon tikting di hita ima di tik-tikkon mulai sadarion kita naing papunguhon pelean ya molo somalna kan sasitongna pelean sebelum jamita naking adong 2 jala sadanari pelean 2. Minggu-minggu sebelumna nagabe hasomalan di hita adong 4 kantong. Alai sadarion tolu kantong ma tapasahat. Ima naking pelean sada A, sada B, jala sidung anon jamita tapasahat ma holan sada kantong. Ima pelean 2. Naneng dohonon tu hita mulai mingguon kita akan mengumpulkan dana dalam amplop untuk operasional garejata. Kita akan mengumpulkan dana dalam amplop untuk operasional garejata. Alani naking molo masuk hita adong di pasahat amplop. Jala amplopia non tapasahat ma tiki lau mulak kita. Adong ma dijoluan non kotak untuk kita masukkan amplop tersebut. Jala pinangido gomos tu hita amang inang naing mah kita keluar sian pintu joloan ya. Yang memang ada di ruangan Lukas silahkan
Kalau mau pulang lewat situ, di situ juga ada peti yang akan kita masukkan. Buasa tabayan songoni amanginang ima laho operasional garejata. Mendukung operasional garejata. Alai dan mengurangi pilihan sada A, sada B, sok songoni pilihan 2. Dalam memang pilihan natapasat marhiti amplopi dan hona PPSK ya, itu utuh laho tu huriata. Songoni ma buah-buah dihita alai sadanari naing ma tapasahat di bagasan ias niroha. Unang ada pikiran-pikiran na asing. Kalau ada pikiran-pikiran yang lain nanti ndak jadi berkat. Tetapi kalau kita memang pasaton di bagasan ias nirohata laho kemuliaan bagi nama Tuhan, berapapun yang disampaikan itu akan diberkati. Jelaido nana yang dohonon tuhita. Jelana parpudi martua ma hita sude na di bagasan Tuhani margogo lahu mangulahon hatani Tuhan. Amin. Mau lihat mali Tuhan di hatam naung di patol khas tutunga-tunga nami. Toktong ma mian hatami di bagasan rohanami jala pargugui hami Tuhan. Unang kolan manangihon alai tong mangulahon di ngolu nami siapari. Tapi margogo hami Tuhan martua hami sude ala hami mangulu di bagasan hatam. Pargugui hami laho patupahon sude nai marhite hagogo onasiakko. Tuhan dibata tongdo hami marningot di piga-piga ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Buano nami ima amangka saragi sian sektor 2 Betania natongon dirawat di rumah sakit Hermina. Hodo ale Tuhan naboi pamalupon nasa sahit. Hodo namarhuaso ale Tuhan. Naing masude pengobatan na jinalo ni amang kasaragi pasu-pasu ma. Asaboi makorhon hahipason tu pamatangna bui bana mulak di bagasan hahipason dalam mangulahon nasaulahon na. Sok songoni marningot hami di ruas ni huriam natong di bagasan perobatan jalan. Ima nyonya sintua MB si marmata boru siregar. Nyonya sintua D siregar boru si manjuntak. Nyonya sintua LE manurung boru sinaga. Nyonya sintua SR si morangkir boru togatorop. Sok songoni amanami amang B Pasaribu dohot amang LS Hutahayan. Tuhan dibata pasu-pasu ma nasa perobatan natong didalani nasida. Asa sudenai boy makorhon hamalumon di pamatang masida. Tuhan debata tong dohami marningot di pelayanan-pelayanan naneng patupon ni huriam HKBP Depok 2. Asa homa mamasu-masu. Asa sude boy mardalan denggan tau sangap di guarmu. Tuhan debata tong dohami marningot di pamaretan nami tingkat pusat satu daerah. Asa humale Tuhan nama ngalehon dinasida habisuhon nasiakko. Asa boy tarpatupa kesejahteraan di bangso Namion. Tarlu mobi di kota Namion ima kota Depok. Mau lihat ya malai Tuhan di pasat hami matangi angon holan mangason guar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Marede mahita sian buku ende nomor 720 tolu jala tapasatma peliata ima pelian 2.
amang inang ima tapukama kegiatan dohot launching tahun orientasi pelayanan HKBP 2026 taringot tu pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Mulia tema di inang Padita Marisi naong pabuahon ulauta amang inang hita saluhutna mohon maaf nakin ditik-tikon dung sipul parmingguan. Lai diabeta pamajuma sonarima pinasahat songod dia dotahe nanaing ulahonota di bagasan tahun 2026. Tahunon diguari tong dope diguari tahun transformasi, perubahan, pembaharuan. Alai adong tema tertentu. Dia mai pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Sadok HKBP onma temana. Dia mana neng dohonon. Buasa kenapa tahun pengajaran iman? HKBP menetapkan tahun 2026 sebagai tahun pengajaran iman karena gereja melihat bahwa dasar iman jemaat perlu diperkuat kembali. Sudah kuat imannya, tapi perlu diperkuat kembali karena apa? Karena semakin besar tantangan yang kita hadapi di tahun 2026 ini dan juga tahun-tahun yang akan datang. Maka kita perlu memperkuat iman lagi dengan pengajaran-pengajaran. Jemaat kita semua memerlukan pegangan firman Tuhan, kembali kepada firman Tuhan. Lalu yang kedua, mengapa keluarga menjadi pusat pengajaran iman? Keluarga. Karena keluarga ini adalah seminari atau sekolah kecil, tempat kursus kecil, tempat belajar pertama-tama sekali tentang firman Tuhan. Begitu anak-anak lahir, lalu diterangi dengan firman Tuhan, kemudian dibawa baptis, diajari di tengah-tengah keluarga, dari keluarga kemudian dia bertumbuh besar, dibawa ke sekolah minggu, terus menjadi pra-remaja SMP dan SMA, terus kemudian menjadi pelajar CD, dan akhirnya menyatakan imannya sendiri datang di depan altar ini, lalu kemudian dia masuk dalam naposo. Pengajaran iman di tengah-tengah keluarga dengan cara bagaimana? Dimulai dengan ibadah di tengah-tengah atau dalam rumah tangga kita masing-masing. Yang pertama, anak-anak kita ingatkan terus-menerus supaya ketika bangun dari tempat tidurnya dia memulai dengan berdoa secara pribadi. Mulai dari anak-anak. Kemudian ketika akan berangkat sekolah, kita memberangkatkan dalam doa bersama dan bernyanyi bersama dan mendengarkan firman Tuhan. Tantangannya adalah apa? Orang tua begitu sibuk dengan waktunya, ada yang berangkat jam 5 pagi, bahkan jam 4:30, sehingga anak-anak belum bangun dari tempat tidurnya. Bagaimana kita membekali mereka? Ini memerlukan kesungguhan hati, karena kita tidak hidup selama-lamanya, tetapi anak-anak kita berpengharapan akan hidup lebih lama daripada kita sendiri. Lalu mereka diperkuat dengan apa? Ketika kita masih diberikan kesehatan, ketika masih kita diberikan umur, diberikan nafas kehidupan, marilah kita mengajarkan kepada anak-anak kita sejak dini bagaimana memuji Tuhan, bagaimana mengucap syukur, bagaimana mendengarkan firman Tuhan, dan bagaimana menjadi anak yang kuat teguh ketika menghadapi hal-hal yang menyedihkan, hal-hal yang menyusahkan hatinya, mulai di sekolah, dimanapun dia berada, sehingga dia bertumbuh dan besar menjadi anak-anak dan dewasa, bukan hanya besar badan tumbuh fisik, tetapi imannya pun boleh semakin kuat dan teguh. Amanginang kita semuanya, inilah pergumulan semua keluarga, khususnya Huria Kristen Batak Protestan. Dalam tahun ini
kita mau menekankan pengajaran iman, itu mulai dengan kita sudah memisahkan anak-anak yang SMP dari sekolah minggu supaya mendapat pengajaran lebih khusus lagi di dalam kelas remaja atau pra-remaja, atau nanti setelah SMP ini menghantar mereka untuk mengikuti katekisasi CD. Lalu mereka kemudian dipersiapkan juga untuk memasuki pemuda. Kita tahu tantangan pergumulan di tengah-tengah gereja saat ini, pemuda dengan kesibukannya masing-masing berangkat kerja, mencari prestasi, peningkatan prestasi. Mereka berangkat pagi-pagi dan sudah pulang malam hari. Kapankah mereka bersekutu dalam terang firman Tuhan? Cukupkah hanya pada pagi hari saja? Atau mungkin mereka membaca firman dari handphone dan lain sebagainya, Alkitab elektronik? Apakah cukup dengan demikian? Bagaimana kita menekankan kepada anak-anak kita? Itulah sekarang yang menjadi pergumulan gereja kita, khususnya HKBP. Amanginang sekalian, mohon kerjasama kita, dan kita juga akan memulai PHD atau PA di setiap kategorial, dimulai dari guru sekolah minggu, kemudian remaja, kemudian pemuda, ibu-ibu perempuan atau kaum bapak dan juga lansia, semuanya berkumpul di gereja ini, memulai kembali bersekutu seperti tadi sudah diwartakan. Kemudian untuk kita Bapak Ibu semuanya yang tidak semuanya bisa ikut masuk dalam kategorial seperti yang tadi kami sebutkan, yaitu perempuan, ama dan lain sebagainya, maka diundang untuk hadir di dalam pertanggiangan rumah tangga atau kebaktian sektor. Dan masih banyak lainnya program-program di gereja ini yang mau kita kerjakan, dari kita untuk memperkuat iman kita, memperteguh, dan semuanya untuk kemuliaan Tuhan. Dan itu boleh menjadi kekuatan sumber pengharapan kita ketika kita kuat iman kita, berharap dengan teguh kepada Tuhan saja, maka kita boleh dimampukan menghadapi setiap pergumulan yang kita alami masing-masing. Tentu banyak kesulitan-kesulitan kita. Adong soal partikian, adok soal gogo, tenaga dan lain sebagainya. Adok soal sibahenon, alai. Tetapi amanginang, marilah kita saling mendukung. Semuanya untuk kepentingan kita bersama. Itulah tahun transformasi secara singkat atau sederhana yang bisa kami sampaikan. Bila ada masukan untuk pengajaran iman di tengah-tengah keluarga, kami Parhalado siap untuk menyambutnya. Sampaikanlah kepada kami selagi ini masih bulan kedua ketika baru memulai pengajaran iman di tengah-tengah keluarga melalui gereja. Tolong disampaikan kepada kami, kami akan menyambutnya dengan sukacita dan akan membicarakannya di dalam sermon atau pertemuan Parhalado. Tuhan memberkati kita semua amanginang. Bersama ini di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, maka kami atas nama Majelis HKBP Depok 2 menyatakan tahun ini resmi tahun pengajaran iman di dalam keluarga. Amin. Tuhan memberkati kita semua. Marede hita sian nomor 720 tolu ayat sada rima hita jongjo. Oh
Tapa saat mapeleata martangi yang mahita. Kali di bata amanami na di banua gijang. Hodo harorwani saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot na sauli basa na mauli utus. Hupa saat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parasyak kami pilihanon. Patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam butada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau lihat tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai roma harajaonmu, sai saut mengolomuni roham di banua tonga onsongon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hangoluan siap hari, se sama dosa nami, songon panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hon ma damena tutodim. Amin.